Ҫӗнӗ сортсем, таса апат-ҫимӗҫ тата паха вӑрлӑх. Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче иртекен ҫӗрулми куравне Куславкка районӗнчи «Энӗш» хуҫалӑх 9-мӗш хут хутшӑнать. Курма килекенсене хӑйӗн продукцийӗпе хаваспах паллаштарать, тӗрлӗ сӗнӳ-канаш парать. Сентресем ҫинче яланах купӑстан чи тутлӑ сорчӗсене курма май пур. Унсӑр пуҫне хуҫалӑх ҫӗрулми ҫитӗнтерессипе те тимлет. Халиччен тӗрлӗ сортпа ӗҫленӗ. Пӗрисем яшка, теприсем шаркку пӗҫерме, виҫҫӗмӗшсем чӑмӑрла ҫиме лайӑх. Вӑрлӑх тухӑҫ никӗсӗ пулнине пӗрлешӳре лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫулсеренех вӗсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Ик-виҫ ҫул кала суйласа илтӗмӗр сорт Галана. Мӗншӗн тесессӗн вӑл яка, хитре, сарӑ тӗслӗ. Выставкӑра куртӑмӑр крона. Крон лартса пӑхас шухӑш пур. Тата ранний сорт пӑртак кирлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫулла та зарплата тӳлемелле, ГСМ ҫине укҫа кирлӗ. Раннийне Джувель лартса пӑхас терӗмӗр. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ хуҫалӑх кунсерен вӑйланса пырать. Кунта Аслӑ Семеновӑн Василий Николаевичӑн ывӑлӗсен тӳпи те пысӑк. Иванпа Лазарь хуҫалӑхра чылай ҫул ӗҫлеҫҫӗ, ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Энӗш хуҫалӑхӑн чи малтанах 2 гектар ҫурӑ ҫӗр лаптӑкӗ пулнӑ пулсан, халӗ 1200. Ун ҫинче ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫ кӑна мар, тыр-пул, ҫӗр ҫырли, арбуз тата дыня ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Продукцие тӗрлӗ регионсене ӑсатаҫҫӗ. Хуҫалӑх тата ытти культурӑсемпе те ӗҫлет. Продукци туса илмелли лаптӑксене ҫулсерен ӳстерсе пырать. Кӑҫал эпир лартма шутлатпӑр 1000 гектар тырӑ, 150 гектар ҫӗрулми, 50 гектар ытла купӑста, 10 гектар ытла хӑяр тата помидор лартатпӑр. Ҫырла нумай пирӗн. Паллах, пирӗн унсӑр пуҫне питӗ халӑх юратакан продукци пур. Тӑварланӑ йӳҫӗтнӗ япаласем пур. Ӑна эпир сутатпӑр Николаевский рынокра, 35-мӗш павильонта. Механизаторсем те, рабочисем те кунта чӑн-чӑн ӑстасем. Агротехника ӗҫӗсене пахалӑхлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Энӗш хуҫалӑхӑн тӗллевӗ – тухӑҫлӑ, таса, чир-чӗрсӗр пахча ҫимӗҫпе ҫӗрулми туса илесси. Вӗсен пахалӑхӗ пурне те тивӗҫтерет. Ҫакна Семеновсен продукцине туянакансем ҫулсерен нумайланса пыни те ҫирӗплетет. Кӑмӑл тӑвакансем апат-ҫимӗҫе Николаевский суту-илӳ пасарӗнче туянма пултараҫҫӗ. Курттӑм илес текенсем вара укҫа перекетлеме пултараҫҫӗ. Вӗсене хуҫалӑх йӳнӗрех хакпа сутать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.